baby, baby, umutima ukagutwara baby, baby, ebenjye nakariwe baby. Yes, of course, ladies and gentlemen, that's how we do it. And of course, kubantu tugenda mishono kubaretera buri kimwe cyone kimukwetaga, especially amakuru agabeshongozana n'ibindi byona ahari TV tunyamunje. Of course, bakweta Nkore Media TV. Shikani TV yonka rukusubukamba mu burenge bwizobe kagenda mishono kuhereza buri kimwe cyone cyo kwetaga, especially amahura go kwata beshongozina n'ibindi byona ukagenda mishono kuba no kora ki no kuba no manya. So, ladies and gentlemen, no muramo gwito gwa gutwa turihizoberi mbagweta nguwaba no kimanya wano kimanya. Of course tukuza kwetegereza tushanga ngo tube turiyo mu lockdown n'ibintu byinshi byagenda mbigarika hansi munonga, especially nko music industry abeshongoza bingi bagarika hansi tubakitera za show zabo tubache basakufuna makasito mu kite cyo kweta music konka bamwe bizere batugambira ngo bo kandi mu lockdown bo bageze ro mwishona no kuteza ikintu cyabona no kucyangaza uburyango ngubo niho bafunire advantage yo catching up mwe no muri byona nyo think kumanya abo kabeshongoza bo bari yokwe no bakubana babicenga munonga. So ladies and gentlemen, allow me introduce one of their biggest artists. Of course mamweta naza ko yanjura think basa kumwanjura wanze uramusiya abantu bawe abo kutureba Nkore Media twabasemerwa kandi asemerwa kubareba nkabinje umukumanya ningasho mukureba ni Mick Dan omwana wanyu. Yeah, of course ogun mamweta Mick Dan omwana wanya izere nabatere byashongoro byinje mburire na unanye hinguza kuba nimanya shanga nimanya manya. Of course byashongoro byinje kabena kungeka kuza kutugambira janguwe kandi yarenze mu wano mwishakaje arakesho kwa kwetangu uhuraka ho heiwe ejo nimamba jeta perfect hita ejo hiteka kwata munonga. By the way abantu mukajikunda munonga konka Mick Dan twenda tushobore music netambure to mu lockdown ebe affectingire etabonka beshongozi unkateka jiro ko yona hino kwenda kumanya status yo mweshongozo bakweta Mick Dan ayemerirata tukumanya Mick Dan abantu binji nimakureba buri yomuna akakureba TV na muri twargama namba bakwamba gashaba munonge especially kabica bari yomba kuwakinge shahe yewe nindaga kazo buremba kiruhura naho kuzarwa acyaro tatana mawe naho bari konkanya we ubwiro bwinji nimba maro mu murimba. Okay, Mick Dan ine family ninga taka foundingire family yawo no ma family kujikora TV family njine nino mukazi nabwo nahingambire shaheje we hata naba yasetingire byoma arona areba umushi wanje ari utayineshonga umushi wa leta ineshonga. Yes, of course abareba TV je shaheje mu kimengu Mick Dan wabo mu cyaro yabagamba. And of course shaheje ari yo muri mbara marito status yabajangwa no mukazi so abo kunshabe namba ya Mick Dan ninjya mu gitere mukumbuze bagitere bakubuze bya music n'ingori yabona n'ibindi namba bagitere bakubuza business ya kongera ha bakazi no unyine namara kaheza kare katugarika cya stress. Ladies and gentlemen, of course ndenda kubanza kureba music ya lockdown ko affecting tiyo nko mwishongozi twarza hamwe covid izire ne nyigabe shongozi konka nyesigangu enyigira abantu enyigira beshongozi aba kari abatine kibakora ki icyo bakumanya music kwegamba hata waba nusanga ngo kano focus inga music yonga cyancereka kubiba kingiri utekwa funning urye busaye. Of course konka wabo n'ikinde cyo gukora uryo music cyancereka ngo bacinga music cyo nkiza kuyamba we. Wow, apart from music Mick Dan nice kintu ninga strategies ezwa establishing iri nko muntu kureba ngo lockdown na yaba ka affecting music yongo muntu no basa kusigara oyemeri anyonyemeriro mbintu byinji fashion designer fashion of course ni kureba konkantu baturi yo kwebintu nibyinje bimwe no mbyaro ko ntukorera yo business zitari zimwe na zimwe so Mick Dan of course inamo kwenda kumanya Mick Dan sofa hadaringa ene byeshongoro binga bukuba numa ko kutira hit ata abantu barurainga hit yunga to kiza kubuza abantu shangana bamanye cyeshe byeshongoro bya bibiri hit nkiyo mushanga o ene byeshongoro sofa Mick Dan ene byeshongoro binga wakwasa kubananda kuma shaheje ni nke byeshongoro nkamukaga garika hit byeshongoro nkamukaga okay. So Mick Dan ninyenda amanta bari yo mbareba TV shaheji obanzo bakange mu especially mbakira keta kapera sample kare abantu bacimanye nkwe nyini ubwo unareta Mick Dan ababare ni menjo bambatereka ibani wabacuzingira
of course abareba TV nyoni kunkujiro ko kwetegeza ndangu perfect kakwata munonga so abareba TV bakikabire kirungi babasa kwatereramo akishongoro ka perfect ngo ninyenda kumanya umutima munda bubu ninyenda kumanya umutima munda dia ninyenda kumanya umutima munda reba ninyenda kumanya umutima munda dia bubu we mbwinaka oiwe eji ni perfect purani ohuraka oiwe eji ni perfect purani yeah. yo ninja abantu mwe hati numwaka mudagiye kujya mangu niki omushija mwamwe huriro kuyabeshongora keshobora ko kweta perfect akutereke shongore cyo mikidani ukasinzira harcha ukantura perfect kikasinzira cyo shongore cyo shongore cyo uza kukitera ikabere perfect plan inaherize gukora ingashe inabe na inakozire nkashanga nashangirira plan yenyine kandi nashanga ikozire shi so icyo shongore cyo kuza kukitera nkakitera nahiza kufuna ki umukazi kunaherize kuswera naja ntowayi waje perfect plan utatu naba perfect with family yanjye yasigarira perfect yes of course ladies and gentlemen ninje bintu mwabiye hurra of course umushakatira perfect arikwenda ngwanyweze family ye asigare marchi are perfect ungamikidana of course inabeshongoza mbakira kubuze chinteki mbajyangu Numako kutire cheshongoro nkecho chakwata because your music is very fun to churampa to churana beyond aboka ine namna ndikambarokwe of course cheshongoro cyo nkahuramba kizanda kimwe no chikuru utakurangu watch pushinga chagenda genti no kuremeraho nakashobora abantu abariyo kuko kwasa kono echamanga yes no kuremera maramu na no kwesigwa higuru ko kweza kwesigwa higuru ebintu bimwe bitandika kugenda mu stari so usanga no tereke shongoro utakasubire mu studio ukiza kushika heru umwana usanga najati kinsindi kirasimo tukanta kine nyuma so usanga ece shongoro kikutanga tutakagire kware regarding quality no mara bakujyango umwe futereke shongoro star chamani umushanga kitatambra ngatizire nturi byeshongoro especially ibyeshongoro birungi bitine promotion buguma nkoko hansi so tinkumanya promotion yawe ryeta wine manager wine cyabako tukanja ngo tire perfect yargamba mu western yagenda buramuhona tugira downloading buramuhona then ukajango iyo ngo muntu no wasa kucemereza uconka so far right now shahezi tinga kujango nyine manager nyoni nye managinga konka abo kuntamburiza music ikintu cyo mbakora ki aronko musizo bakweta DM Swaga of course DM Swaga saluta horona ikintu cyo bari kukitera ariyo ba Shana Pro ariyo abantu bingi munonga abo kubasa kutera ikintu kare ya sounding agenke yawe bafune babanze bamanye cyo gukora banzo stame umanyo tate cyeshongore cyo nafutera neki tabyo jango oronozo mu studio no ishongora R&B uriyo noza kutera hip hop cyancereka ngo cyo kuza kuye wacha abantu barakirye tubakuza kukirya teke kinde cyo kurenga wachihurira abantu mbaza kukirya ni wakozere iki wakirire so mweno babanzi bakoro banza organizing are music yakuza kwereza abantu abanza manye cyakutera abanza twarubwire bweye twarubwira manye cyakutera niki okay abo kureba TV of course ntubakunda munonga kandi ntongere kubagambira ngo muguma TV niyo ragendo mission no kubahereza buri kimwe kibona ko munene mukitagana munonga nkeshonga zabeshongo zampa nanaganda makuru gona nituza kubantu gareta mikdani of course yabagambira ngo ine promotion ni tena barimba promoting aje special DM Swaga big up on yourself akwantu mango of course muyimbi takubasa kwemereza bo bare munongo mu rumogo yokozere okugenda mission no kutambuza music ya dane ikikabura muhona nango buri yaona na abandi abeshongo so mikdan hati na nyendo mbigambo byabo bugufu ogendo mission na ukora gambe n'abahagize ngo ukora hendere of course turebe abako bwire of course buriyo n'ubugenda tubukatwikira chamani nishaba abahagize ba mikdan mwayongere kumpagera munkunde nko kunkubakunda muza YouTube muze buri channel yona murebe mikdan ogwe mutikinge mukore buri kimwe cyo namutambuze nicyakubasaba handi ikintu turebe kuturakitera mikdan ninga mikdan
mic dan buri kimwe cyone cyo rahurira wakora shi ekikuru cyancu basa kuzo musomya amako typing to be a great achiever omwe hino muntu uri kuba yakwispiringire kugira ngo maybe utandike kinteki so make dan kwaje kutandika music age no muntu wakwispiringe ningo muntu wakuretire kugira ngo ni uburyo bamurebera utandike kinte cyawe iki ekintu ekikuza kukitandika omuntu onarebireho na hato nkwa respect no muntu bakweta Idrissa Musuza nuba mumanya of course Edgenzo no wakuriyo mnange gikonga kandi iyo ntura music yawe nogesha mu Nkore iyo kija kuchindro takureba munacho cyazama katungu gakeya ukasofa nindeba pesi muringa bukwenda futamburariye kaza kushanga nashanga ngo nyowe tinde muganda nyo ndi Nkore so tinkuza kwihana ka bintu by'abaganda kandi twine ense yitu so ncincereka ngo utanakunda mwanya gwitu so nyuka jya ntatereka nkoregane no mwanya gwitu tuterere mechi turebe nchibasa kwambuka cheze yonke cyabo kukwiza kono yes I understand yes of course ikintu kireba mununga konganora ubwiro bwingi omweshongozi ukutandika kankwa kutorobi mikidan tujengu ubwingi beginning kechu digetura kubabera mununga kare kushanga ngo beginning ya gangara mununga iyo katandika otekinte kikureba ngo ukaguruka watandika ninga ni bikabanza byafuteganisa bikabanza byanteganisa honka kurigera nk'ikintu ko nabe nikikunda izo barumwenyiza omuntu Antwara studio bakamba jeta Urban Records yes so kuyampikize studio ejo nizo nshanga yo umushijo wa mbeta Dr Fizo abindi mbamanya Kampala nambwe nibare ryanje ryo kubanza rya Kagari karabo mu mikono ya Fizo so kunashireho ndibane abantu kuba ku recording music mbajantana nyabwo ntakuza microphone eji in fact nyonza aho ntine sente ntakuza ku voice so kunashireho bajyango ngugamba ibigambo nkabinga yawe wajya kanchirumu kuna bigambe umushize yaje atowaye atonomanya nakwereza audio gikore yakwa audio ya free from then up to now audio junati no burya ni watandikire kuri tandikiraho tindagarikira inyuma nkagumezamo from grass to grace so migidane of course ikintu niko cyemeje so far ati nurango waya achievingire cyo music regardless of yo jang maybe mu music yawe ryana nawe kandi basa kubantu kumanya mu gushangiye nk'umuntu ataro cyangwa kiwe wanogeza kutangaza abareba TV shaheji music wafunde mu kinki uko mu music nyireme ibintu byingi music cyo kubanza nyireme makago icyo nicyo cyo kubanza icya kabiri music nyiremo mukazi ikitari kintu cyo kuzana gushanga nofu no mukazi kayetari music ko tarambone ano kuyabetari music katazambona kubanga nkatera music nafuna sente mweno mahisa kuza kurango mukazi kumanya kigambo mukazi ukakimanya wagiye music kunafunde sente music nafuna ki so nkantara mfune ntine mahisa ngo ataro rusente mukazi taro tine ho kumwera na wamufuna shayo na yari babe sente nakora ki nagenda so enshonga niko zemereza cyo Mikdan yarigeze kubatangaza ahatariho sente hariho kitu of course Mikdan nategesha turiyo tugenda nura turiyo turiro kwendera nimango ati uri no kuzawute bisere byaho byedembe no maranka niyo n'umucakarura muka nyoni atobwire nko bwa covid twakineho kucakara imyanya yo nikaba closed so hati nyowe nko bobwire nimba ndiyo muka of course nimba ndiyo muka ndiyo mirimo yanje yindi kwani koremera muhitaje mwene okay ebisera byedeme Mikdan tachitamba especially mwamara kumweta muki bamara kweta mushoninja umusozi bici byona ubwira bwedembe na maro mbare y'abantu bakunda abantu banje baby ngo baby umutima kagutwara baby ebyanje byona kabiwe okankora chiwe tindi kwebwa ninkureba we nampura natangara we nanti nambura nebigambo okankora chiwe tindi kwebwa okushasha nuko kashasha ntakwine kunkahati obuwiza reka stamentu zenkwine yo dan Mikdan ninja mwamwe uranuka kuchikora tyo ladies and gentlemen ninja eshana zitsaba of course mnyanu witu let us of course conclude here ninja nza kubantu garuka next time na nebindi byingi otakagari
Nkore Media Media nambura TV. n'ebigambo okankora kiwe tindi kwebwa iye okushasha niko kashasha ntakwire iye kunkahati obuwizare kansitame tuze nkwire otansigaho ongambire ngo lyaguma nanye okuruga hati ongambire ngo lyaguma nanye tuture hamwe kabarongo tutarirwana tutariyomba tuture hamwe tubareke abarwani barwane n'abayombi bayombe twekundanire tubanyize mewe ni